اللهم عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وأما الدواء العملي فهو أن يعود نفسه إخفاء العبادة وإغلاق الأبواب دونها، كما تغلق الأبواب دون الفواحش. حتى يقنع قلبه بعلم الله وإطلاعه على عبادته، ولا تنازعه النفس إلى طلب علم غير الله به. وقد روي أن بعض أصحاب أبي حفص الحداد ذم الدنيا وأهلها، فقال: أظهرت ما كان سبيلك أن تخفيه، لا تجالسنا بعد، لا تجالسنا بعد هذا. فلم يرخص في إظهار هذا القدر، لأن في ضمن ذم الدنيا دعوى الزهد فيها. فلا دواء للرياء مثل الإخفاء. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun bermula obat yang dibangsakan kepada perbuatan, itu maka niscaya bermula dianya obat yang dibangsakan kepada perbuatan itu bahwa mengadatkan ianya seseorang, membiasakan atau mengadatkan ia seseorang akan dirinya, akan menyembunyikan segala ibadat, وإغلاق الأبواب, dan mengguncikan pintu, دونها, ketiadaannya ibadat, sebagaimana diguncikan akan segala pintu ketiadaan segala perbuatan yang keji. حتى يقنع قلبه, sehingga dipadai oleh hatinya seseorang dengan pengetahuan Allah dan dengan lihat Allah di atas ibadatnya seseorang. Dan tidak ditantang akan dianya seseorang oleh nafsu kepada tuntut pengetahuan selainnya Allah, به, dan tidak ditantang akannya seseorang oleh nafsu kepada tuntut pengetahuan selain Allah, Ya, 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 dengan yang beda ni. Piru bihi. Ruhun tazkir. Oh, teupeue bih kepada tuntut ilmu selain Allah. Hana cocok teupeue lé. Sehingga dipadai oleh hatinya seseorang dengan peue dipadai dengan teupeue Allah dan dengan lihatnya Allah, hon teupeue dan hon lihat di ateueh segala ibadatnya seseorang, dan tidak ditantang akan dianya seseorang oleh nafsu, hôi tantang kepada tuntut pengetahuan selain Allah, bihi. Dengan ya Allah jeuet teupeue, tapi bi dengan makna ma'a. Kiban? Kepada tuntut pengetahuan selain Allah dengannya kalbu. Han cocok. Dengan ya Allah jeuet. Bihi dengan makna ma'a. Sehingga dipadai oleh hatinya seseorang dengan pengetahuan Allah dan dengan lihatnya Allah di atas segala ibadatnya seseorang, dan hana ditantang akannya seseorang oleh nafsu, hôi tantang kepada tuntut pengetahuan selain Allah dengannya Allah. Jadi, ubat yang pertama yaitu ilmi. Ya, dawaul ilmi, obat yang dibangsakan kepada pengetahuan. Arti jih mengenal, makrifah bahaya-bahaya ria. Kemudian inoe keuneuk peugah tentang obat yang dibangsakan kepada kegiatan, pada perbuatan, yaitu tapeuadat nafsu geutanyoe untuk menyembunyikan segala ibadat dan menggunci pintu. Menggunci pintu. Nyan inoe geutamah menyembunyikan ibadat daripada manusia dan menggunci pintu dunaha, di bawahnya ibadat. Beutôi makna keadaan. Menggunci pintu. Dunaha, ketiadaannya ibadah. Sebagaimana diguncikan akan pintu ketiadaan segala yang keji. Nafsu jih teuboh. Dan mengguncikan pintu ketiadaannya nafsu, sebagaimana diguncikan akan pintu ketiadaan, ya, segala perbuatan yang keji. Cuba. Di bawahnya ibadat. Ibarat kama tu, ya. Kama tughlaqul abwabu dunal fawahish. Jadi, pertama geupeubuet meunoe. Geuyue peuadat nafsu geutanyoe nyan untuk menyembunyikan ibadat. Ya. Tapeuadat nafsu, ya, tabiasakan nafsu geutanyoe untuk menyembunyikan ibadat. Dan menggunci segala pintu-pintu tanpanya nafsu. Artinya, apapun yang geutanyoe lakukan, ya, tabiasakan bak buet nyang geutanyoe peubuet nyan bék na nafsu nyan. Bék na bahagian nafsu. Tabiasakan nafsu geutanyoe untuk menyembunyikan ibadat, dan tabiasakan nafsu geutanyoe untuk gunci pintu tanpanya, ketiadaannya nafsu. Arti jih tôp pintu keu bahagian nafsu. Ya, apapun yang geutanyoe lakukan, nyan tabiasakan bék tabuka pintu untuk nafsu geutanyoe. Tôp pintu. Ya, makna tôp pintu untuk nafsu, bék na bahagian nafsu dari perbuatan yang geutanyoe peubuet. Sebagaimana diguncikan akan pintu dunal fawahish. Saban lagée tatôp pintu tanpa perbuatan yang keji. Tôp pintu untuk tidak adanya perbuatan yang keji. Hana buka pintu untuk buet fahish. Ya, nyoe meunan cit. Hana buka pintu untuk nafsu. Ya, tôp pintu keu nafsu. Ya, lagée tatôp pintu kepada buet yang keji. Nyan payah tapeubiasa. Ya. Sehingga lé até geutanyoe meumada deungon teupeue Allah dan deungon kalon Allah di ateueh ibadat geutanyoe. Watée ka tapeuadat meunan, watée ka tapeuadat tasom ibadat, nyan, ujong-ujong jih até geutanyoe ka meumada deungon teupeue Allah dan deungon kalon Allah. Dan hana lé ditantang oleh nafsu teuh, hana lé dakwa lé nafsu teuh kepada mencari pengetahuan selain Allah beserta Allah. Ya, beserta pengetahuan Allah. Hana peureulée, hana idebat lé nafsu watée ka biasa tasom, watée ka adat geutanyoe tasom ibadat, nyan nafsu geutanyoe hana ituntut lé keupada ibadat geutanyoe beuditeupeue oleh makhluk. Ya. Atau hana ituntut lé kepada beuneuteupeue lé Allah dan beuneuteupeue lé makhluk beda. Ya, nyan ka ipeumada mantong, até geutanyoe nyan ka ipeumada deungon teupeue Allah dan deungon kalon Allah. Neuteupeue lé Allah ka meumada, hana iteupeue lé makhluk, bèk gitu. Neukalon lé Allah ka meumada, hana ikalon lé makhluk, bèk gitu. Ya, nyan ujong-ujong daripada membiasakan menyembunyikan ibadat. Nah. Kampung, eh? Wa qad ruwiya, dan sungguh diriwayatkan akan bahwa sungguh sebahagian sahabat-sahabat Abi Hafas Al-Haddad itu mencela ianya ba'd, mencela ia sebahagian akan dunia. Wa ahlaha, dan ahlinya dunia. Faqala, maka berkata ianya Abu Hafas, "Adharta, engkau nampakkan akan barang yang adalah jalan engkau, an tukhfiyahu, itu bahwa engkau sembunyikan akan dianya barang. La tujalisuna ba'da hadza, jangan engkau duduk-duduk akan kami sesudah ini." Falam yarkhas, maka tidak membolehkan ianya Abu Hafas pada menampakkan ini kadar. Pakon? Li'anna fi dimni dhammid dunya da'waz zuhdi fiha, karena bahwa sungguh pada kandungan mencela dunia itu dakwa zuhud padanya dunia. Nyan bah. Jadi na riwayat, salah sidroe daripada sahabat Abu Hafas Al-Haddad geucela donya, ikeu Abu Hafas. Geucela donya dan geucela ahli donya. Watée neudeungoe lé Abu Hafas lagée nyan, neukheun, "Azharta ma kana sabiluka an tukhfiya." Telah engkau nampakkan sesuatu yang adalah jalan engkau itu bahwa engkau sembunyikan akan sesuatu. Ya, nyan na jalan gata, ya, nyang seuharôh jih tasong, nyoe ka tapeudeuh gata. Nyan ban. Na jalan gata nyang seuharôhnya tasong ka tapeudeuh. La tujalisna ba'da hadza. Jangan engkau duduk-duduk akan kami sesudah ini. Nyoe keu nyoe, bék lé duek-duek lé kamoe. Nah. Putra jalan inan. Ya, watée geupeukheun geucela dunia dan ahli dunia, berarti kan zuhud. Nyan zuhud, jalan nyang geutempuh lé Ba'at bunoe. Nyan seuharôh jih bék geupeuleumah lé bak gob. Gobnyan sedang menjalani zuhud atau sedang, peukheun mengamalkan zuhud nyan. Nyang hak droe bék geupeuleumah bak gob. Tapi watée geucela donya dan geucela ahli donya bunoe, nyan ka geupeuleumah ka deuh bak gob. Ya, jalan nyang tempuh yaitu zuhud. Maka geukheun lé Abu Hafas, ya, nyoe lheueh nyoe bék duek-duek lé sajan kamoe. Falam yarkhas fi idhari hadzal qadar, maka tidak membolehkan ia Abu Hafas pada menampakkan ini kadar. Ya, nyan padahai kan hana jeulaih. Ya, hana jeulaih, ya, putra nyang deuh di dalam celaan Ba'at ashab bunoe terhadap dunia dan ahli dunia. Tetapi lé Abu Hafas, dub nan kadar yang tidak jelas pun tidak dibolehkan untuk dinampakkan. Ya, hanjeuet peudeuh katanya. Walaupun bacut, hanjeuet peudeuh. Pakon hanjeuet? Karena bahwa sungguh fi dimni, karena bahwa sungguh di dalam kandungan celaan dunia itu dakwa zuhud padanya dunia. Watée geutanyoe tacela donya, nyan di dalam jih nyan na ikandong. Na ikandong peue laén. Peue teuma nyang ikandong nyan? Tadakwa droe teuh zuhud daripada dunia. Ya, arti tacela dunia dan tacela ahli dunia, nyan di dalam celaan geutanyoe nyan na kandongan. Peue teuma kandongan jih? Tadakwa droe teuh zuhud daripada dunia. Nyan atra deuh nyan, berarti peue kheun, yang nampak secara dimni nyan, nyan tidak dibolehkan lé Abu Hafas. Han jeuet peudeuh-peudeuh. Nyan ban. Azharta, ma kana sabiluka an tukhfiyahu. Ka tapeunampak jalan gata nyang seharôh jih tasom, bék tapeuleumah-peuleumah gob, ka tajak peuleumah. Nyan ban. Muphom, eh? Nyan kandungan ria nyan geuba hana cocok. Wa huwa ghairu laikin bi ahwalil mukhlisin. Nyan atra nyang nampak secara dimni bunoe. Nyan hana layak bagi ureuëng-ureuëng nyang ikhlas. Jadi, meunyoe ureuëng-ureuëng beutôi geuiem, ya, hana geupeugah sapeue. Karena até geupeugah, até geucela, nyan ka muphom ju, meunyoe geucela, tanda geuh hana galak kan. Geucela donya, tanda geuh hana galak keu donya. Até geuhnyan hana galak keu donya, berarti zuhud. Jadi, teugeucela donya, nyan secara tidak langsung geupeugah droe geuh zuhud, geudakwa droe geuh zuhud. Nyan ban. Mandum meunan. Teupeugah ureuëng laén hana paih, geutanyoe nyang paih. Ya? Teupeugah ureuëng laén hana paih, berarti geutanyoe nyang paih. Hana beutôi. Berarti geutanyoe nyang beutôi. Ya, nyan secara dimni jih na atra nyan. Jadi, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ikhlas, hana layak. Ya. Hana layak dalam haba geuhnyan nyan na kandungan keu ria, walaupun secara dimni, secara kandungan hana jeulaih, hana sareh. Fala dawa'a lirriya'i mislul ikhfa, maka tidak ada obat bagi ria seumpama menyembunyikan. Ya, hana ubat nyang paleng ampuh untuk ubat ria lagée, peue kheun, menyembunyikan. Arti jih, selain daripada menyembunyikan ibadat, tidak ada obat yang paling ampuh untuk, peue kheun, ubat ria. Hana misil ikhfa, berarti ikhfa tok. Ya, ubat yang paling ampuh, makna hana ubat bagi ria seumpama ikhfa. Arti jih peue? Ikhfa menyembunyikan amal, itulah obat satu-satunya terhadap ria. Ya, makna jih yang paling ampuh. Ya. Wa dzalika yasyuqqu fi bidayatil mujahadah. Dan bermula demikian menyembunyikan itu sukar ia. Ianya demikian pada permulaan bersungguh-sungguh. Nyan bak permulaan mujahadah nafsu, meusungguh-sungguh lawan nafsu, Nyan puih jih nyan, thom ibadat. Nah, jadi mulai phon, nyan puih that jih. Kan? Kon. Nyan ti jamaah nyan ka hana mungkin tu, sampai, peue kheun, sampai hana jamaah. Nah. Nyan ibadat-ibadat nyang hana tergantung kepada ureuëng laén. Nyan nyang paleng aula jih tasawuf. Nyan lagée jamaah, ta'allum, Jumat, ya. Ya, nyan hana mungkin tasawuf. Kecuali tateubiet bujôh. Meunyoe bak-bak nyang berkaitan ngon ureuëng laén, nyan berarti, lawan jih model laén. Meunyoe nyang hana berkaitan ngon gob, nyan paleng aula, paleng ampuh menyembunyikan. Meusé ta'allum, ta'allum ilmu, hana jeuet tasawuf. Ubé teupeu lé gob, pat tameuseunang. Nan, nyang laén na nyang ladôm malée jiteupeue lé gob teuga meuseunang, nyan pih ria. Malée, meunyoe jiteupeue lé gob gobnyan teumanyong malée. Ya, meunyoe lam dayah bu, meunyoe jiteupeue lé gob gobnyan di ateueh nyang kitab gob, malée. Nyan ria. Nyan ban. Jadi, menyembunyikan yang paling bermanfaat. Wa idza sabara alaihi muddatan bit takallufi saqata anhu saqluhu wa hana alaihi dzalika bitawasuli altafillah wa ma yamuddu bihi ibadahu min husnut taufiqi wat ta'yidi wat tasdidi. Dan apabila sabar ia seseorang di atasnya kesukaran, muddatan pada beberapa masa, bit takallufi dengan memaksakan diri. Saqata, niscaya gugur daripada seseorang oleh beratnya menyembunyikan. Wa hana alaihi, dan enteng di atasnya seseorang oleh demikian, menyembunyikan ibadat, bitawasuli, dengan sambung-menyambung segala kelembutan Allah. Dengan bersambung-sambung segala kelembutan Allah, wa ma yamuddu bihi, dan barang yang mengulur, yang memberi, yakni Allah, dengannya barang akan segala hambanya Allah. Pane barang nyan daripada bagus taufik dan bagus penguatan, wa tasdidi, dan pembenaran. Ka. Jadi, menyembunyikan ibadat, ya, pada permulaan mujahadah, pada awai-awainya mujahadah nyan sukar. Ya, ilawan lé nafsu. Tapi apabila geutanyoe tasaba padub-padub masa Dengan cara tapaksakan droe teuh, adak beuilawan lé nafsu, adak beubrat, teutap tasöm ibadat. Nyan watée dudoe, hana lé brat. Keberatan menyembunyikan ibadat nyan gugur. Wahana alaihi dzalik, dan terasa enteng. Ya, di ateueh menyembunyikannya. Ya, terasa enteng di ateueh seseorang menyembunyikan ibadat dengan sebab bersambung-sambung kelembutan Allah, dengan sebab barang yang dianugerahkan lé Allah terhadap hamba, yaitu taufik yang bagus, oleh nyan penguatan dan pembenaran. Geupeukuat geutanyoe lé Allah. Gara-gara neubi keukuatan nyan, maka hana sukar. Gara-gara taufik nyang jroh neubi keu geutanyoe lé Allah, hana sukar untuk menyembunyikan ibadat. Oleh nyan tasdid watée geutanyoe neupeubeutôi lé Allah Taala, ya, nyan pun hana sukar bak tasöm ibadat. Jadi brat, ya, bagi ureuëng nyang brat. Enteng bagi ureuëng nyang enteng. Ya, brat bagi ureuëng nyang brat, apabila geupaksakan droe geuh untuk geusöm ibadat, ya, nyan watée dudoe gugur brat nyan. Gadôh brat. Ya, ka biasa. Ya, nah. Oleh nyan, meunyoe ureuëng nyang tawasul altafillah, ya, kelembutan Allah sambung-menyambung, meiring-iring kelembutan Allah kepada ureuëng nyan, nyan hana alaihi dzalik, enteng, ya. Hana terasa brat. Yaitu ureuëng nyang neubi husnul taufik wa ta'yid wa tasdid. Na taufik nyang khusus neubi lé Allah. Nyan hana brat. Nyan ta'yid, muayyad gitu ya, nyang neupeukuat lé Allah jeuet kepada ureuëng nyang kuat. Tasdid, neupeubeutôi geutanyoe lé Allah. Walakinnallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tetapi Allah itu tidak merubah, ya Allah, akan barang yang ada, yang barang dengan satu kaum, sehingga merubah oleh mereka itu akan barang di diri mereka itu kaum. Sehingga merubah oleh mereka itu akan barang dengan diri mereka itu kaum. Nah, dah. Jadi, meunyoe lam tafsir Jalalain, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyoe geutafsir dih, sesungguhnya Allah, la yughayyiru ma biqaumin, tidak merubah ianya Allah akan barang yang ada di satu kaum. Nyan makna barang inan nikmat. Hana neurubah nikmat nyang na bak saboh kaum, bak saboh keulompok masyarakat, untuk menjadi azab. Hatta yughayyiru, sehingga merubah oleh mereka itu. Oleh mereka itu kaum akan ma pada diri mereka itu. Ma pada diri mereka itu adalah taat. Jadi Allah Taala hana neurubah nikmat untuk menjadi azab. Ya, hana neurubah nikmat nyang ka neubi kepada saboh-saboh kaum untuk menjadi azab, selama kaum itu tidak merubah taat yang ada pada diri mereka kepada maksiat. Ya, meunyoe awaknyan ka irobah taat kepada maksiat, nyan bak watée nyan na potensi Allah akan neurobah nikmat untuk menjadi bala. Ya. Nyan inoe watée neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Walakinnallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Tetapi Allah, ya, haba likot brat, ya, untuk som ibadat bagi ureuëng nyang brat, dan enteng, ya, som ibadat nyan dengan sebab, ya, beriring-iring sambung-menyambung kelembutan Allah, yaitu taufik yang bagus dan penguatan daripada Allah. Disambung lé Imam Al-Ghazali, "Walakinnallah," tetapi nya Allah, itu tidak merubah yang Allah akan ma biqaumin, sehingga dirubah oleh itu akan ma bi anfusihim. Nyan, ti lagée nyan ka maksud dengan ma nyan sikap. Nah. Allah Taala han robah sikap, sifeuet nyang na bak geutanyoe, sehingga geutanyoe beutatem usaha untuk tarubah. Jadi, usaha bak geutanyoe, penguatan jih daripada Allah. Beuna usaha bak geutanyoe. Ya, nyang neupeugah. Tina, na cit tafsir lagée. Lôn masuk kan din. Keu lé ayah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin, lôn peugah ba lagée, kheun nyan. Pikiran lôn di belakang. Abang kalian tafsir mending kan? Ya. Ya, nampak. Tetapi ya Allah han robah ma nyang na bak saboh kaum sehingga dirobah, ya, akan ma pada diri mereka itu. Nah, tafriq juga na ukeue. Faminal abdil mujahadah wa minallah al hidayah. Maka dari hamba itu bersungguh-sungguh dan daripada Allah itu hidayah. Ya, jadi dari geutanyoe hamba harus peubuet peue? Mujahadah. Ya, mujahadah nafsu. Watée geutanyoe ka tamujahadah nafsu, ka talawan nafsu teuh, nyan dari Allah akan leubeh hidayah. Jadi mulai lé phon dari geutanyoe, yaitu lawan nafsu, kemudian Allah akan memberi. Wa minal abdi qar'ul bab, wa minallahi fathul bab. Dan daripada hamba itu mengetuk pintu. Dan daripada Allah itu membuka pintu. Ya, geutanyoe hamba ketok pintu, Allah yang buka. Meuhana teuketok, hana buka. Ya, meunyoe jih bunoe, meuhana tamujahadah, hana neubi hidayah. Ya, jadi mujahadah lé lawan nafsu lé. Ya, mangat neubi hidayah lé Allah. Ketok pintu, mangat neubuka pintu lé Allah. Ya, ban. Wallahu la yudai'u ajral muhsinin, dan bermula Allah itu tidak menyia-nyiakan akan pahala orang-orang yang berbuat baik. Ya, meunyoe geutanyoe tapeubuet, barangkapeue buet nyang tapeubuet, ya, teutap hana sia-sia. Ya. Tamujahadah bunoe. Meunurot mujahadah, meunurot nyan neubi hidayah. Ya, taketok pintu, meunurot yakin taketok, meunurot nyan neubuka. Ya. Na reugoe, ya, mengetuk pintu Allah, hana reugoe, sai na taketuk, na buka. Ya. La yudai'u ajral muhsinin. Hana neusia-sia pahala ureuëng-ureuëng yang berbuat baik. Ya. Pahala peue kheun, buet geutanyoe untuk berbuat baik, nyan tetap na balasan daripada Allah Taala. Ya, ban. Jadi, ba kata yughayyiru nyan jiteubiet makna mujahadah. Makna mujahadah. Jeuet. Kan, ya TKG ka umum, kan? Berarti untuk merubah kepada yang lebih baik, hamba itu harus berusaha. Ya. Nyan surah jih. Apabila ingin kepada yang lebih baik, maka kita harus berusaha. Ya, menurut usaha kita nyan, dubnan neubi lé Allah. Kan? Na neubi peulaén kadang. Hana neubi nyan, hana neubi nyang lakée. Hana gét kadang. Kadang tijik bacut tu iban deh. Atau mi bagah that jeuet kan? Mi bagah that jeuet kiban ya leh. Ha, bah uteuk jeuet leh. Lagée nyan berarti. Nyoe, menurut Al-Ghazali, menurut tafsir, lagée nyan kan. Jadi, deh. Nyoe lam Jalalain deh. Nyoe Al-Ghazali kan tafsir batin. Isyari, nyang kurang isyari, tafsir batin. Itu lagée, "Wadhkur rabbaka." In, idza pu in. Idza, "Wadhkur rabbaka idza nasita." Ya. "Wadhkur rabbaka idza nasita." Ingat dan ingat olehmu akan Tuhanmu, dan sebut olehmu akan Tuhanmu, idza nasita, apabila lupalah kamu. Ya. Ingat, sebutlah olehmu akan Tuhanmu apabila lupalah kamu. Nyan kan, meunyoe ureuëng ba refleks nyan kan biasa ke, "Astagfirullah." Atau lalu. Ha, kan? "Astagfirullah." Nyoe titik dua. Ha. Zikir keu Allah. Nah, cit tafsir jih meunan. Ha. Nyang teukalon ngon susunan kalimat cocok lagée tanyoe. "Wadhkur rabbaka," dan ingat olehmu akan Tuhanmu, "idza nasita," apabila lupalah kamu akan selain Allah. Apabila lupalah kamu akan selain Allah. Nyan tafsir saboh macam, nyan tafsir batin bacut, ya. Meunyoe teukalon ngon susunan bahasa jih ka han cocok, sabab peurintah likot, "Wadhkur," dan sebut olehmu akan Tuhanmu. Apabila lupalah kamu akan selain Allah. Han cocok. Nah. Meusé, "Wa tadzakkartallaha," meusé, "idza nasita," dan ingat olehmu, dan Kamu ingat akan Allah apabila lupalah kamu akan selainnya Allah. Nyan bri cocok. Nah, tapi nyan tafsir, na tafsir dalam kitab tasawuf, termasuk dalam Iqadul Himam. "Wadhkur rabbaka idza nasita." Maf'ul jih ka geubeuh ma siwa Allah. Dan ingat olehmu akan Tuhan kamu apabila lupalah kamu akan barang selain Allah. Arti jih surah jih meunoe, itu baru asie taingat keu Allah apabila ka tatuwoe kepada selain Allah. Watée lam até geutanyoe hana lé selain Allah, nyan keuh watée nyan baru ingat geutanyoe keu Allah. Hah? Nyang keu, tapi nyan na tafsir meunan. Maka meusti lagée lam tafsir Jalalain ka gampang tapahami. Ya, sebut olehmu akan Allah apabila lupalah kamu. Apapun yang kamu lupa, sebutlah Allah. Ya, maka ureuëng terkadang ini biasa. Ya, ureuëng rasa bang keuneuk peugah ka tuwoe, astagfirullah. Ya, ka tuwoe lôn. Ya, padahai teuingat lôn meuneukan, kan? Ya. Jadi geumeuzikir. Jadi meunyoe takalon lahé ibarat jih, geutanyoe neupeurintahkan. Geutanyoe neupeurintahkan oleh Allah untuk ingat keu Allah ketika geutanyoe lupa terhadap sesuatu. Ya. Faman lajja bil babi walajja walaja. Maka bermulasiman. Yang mengetuk ia nyaman dengan pintu, walajja, dan mengetuk ia nyaman, walaja, niscaya masuk ia nyaman. Ya. Tangieng meunan. Faman lajja bil babi walajja walaja. Maka bermulasiman yang, ya, makna droe lajja na makna tekun, meminta dengan tegas, menekan. Maka bermulasiman yang mengetuk nyaman dengan pintu, walajja, dan mengetuk nyaman, walaja, niscaya masuk ia nyaman. Ya, jadi meunyoe yakin tageutok pintu, ya, nyan pasti geutanyoe teurumpok tamong lam pintu nyan. Ka. Wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ta min ladunhi ajran 'azima. Dan jika adalah kebaikan, niscaya neuganda-ganda ia Allah akannya kebaikan, wa yu'ti, dan datang ianya Allah daripada sisinya Allah, ajran 'azima, akan pahala yang sangat besar. Wa in taku hasanatan, peue hasanatun? Ayat. Ya, hasanatan, dan jika ada ia, itu kebaikan, niscaya neuganda ia Allah akannya kebaikan. Hasanatan. Berarti dhamir dalam isim jih. Nah, dhamir. Wa in taku, dan jika ada ianya amal laju, ya, betul. Meunyo beutôi keu pihak takalon tafsir deh. Wa in taku hasanatan, dan jika ada ianya amal itu kebaikan, yudha'ifha, niscaya neuganda-ganda ya Allah akannya kebaikan. Wa yu'ti, dan neubri ianya Allah daripada sisinya Allah akan pahala yang sangat besar. Ya. Kiban? Innallaha la yazlimu mitsqala dzarrah. Ini baru ayatnya, wa in taku hasanatan. Innallaha la yazlimu. Mitsqala dzarrah. Sesungguhnya Allah itu tidak menzalimi ianya Allah sebesar zarrah. Misla, seumpama zarrah. Wa in taku hasanatan, dan jika ada ianya zarrah itu hasanatan. Ya. Dan jika ada ianya zarrah itu kebaikan, niscaya ganda-ganda ya Allah akan kebaikan. Ya, jadi apapun, ya, sebesar biji sawi amal yang kita lakukan, ya, tetap hana neuzalim lé Allah. Meunyoe nyang sebiji sawi itu kebaikan, yudha'ifha. Dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, kon neubi pahala ubé biji sawi nyan. Tetapi pura cit yudha'ifha, neuganda-ganda. Ya, dan neubi ajran azima. Ya, pahala yang sangat besar. Tapi meunyoe zarrah nyan keujahatan, nyan nyang neubi pu ganjaran jih seumpamanya. Ya. Meunyoe kebaikan, yudha'ifha. Ya, meunyoe kon kebaikan, ya, keujahatan nyan lagèe na droe. Ubé biji sawi peubuet keujahatan, ubé nan neubalah. Ya, neubalah. Tapi meunyoe ubé biji sawi dilakukan kebaikan, nyan neuganda-ganda oleh Allah. Jadi neuganda-ganda kebaikan karena rahmat Allah, hana neuganda-ganda keujahatan pun karena rahmat Allah. Karena kasih sayang Allah keu geutanyoe. Meunyoe keujahatan ubé na tapeubuet, nyan ubé na tagai desya. Tapi meunyoe kebaikan, ya, yudha'ifha, neuganda-ganda lé Allah. Kon ubé tapeubuet ubé na neubi pahala. Leubeh pahala, leubeh neubi pahala ketimbang daripada buet kebaikan nyang tapeubuet. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad.